Guys, yan yung katman, oh, guys. Guys, tinan niyo yung katman, guys. Ang mababa lang yan, guys. Ayan, oh. Ayan, guys, oh. May mga bunga yan, guys. Mababa lang ang pwesto niyan, guys. Mababang puno lang yan. Pero madaming bunga yan, guys, oh. Mga nasa dulo, guys. Guys, tingnan nyo, guys. Mababa lang yan kasi nasa mababa ako na kalsada, oh. Ayan, oh, yun lang puno niya, guys, oh. Kasi nasa baba lang ako, guys. Nasa taas lang yung puno pero mababang puno lang yan ang katman. Ayan, guys, oh, daming bunga, guys, oh. Ayan, oh. Guys, daming bunga niya sa dulo. Yan, katman yan, guys. Ah, ayan, daming bunga, guys, oh. Yan ang puno ng katman, guys.